Kunu ya, kaham kwrwng no. Ani nogo no miya jotono milnai ani kwtwi ni bihik bo tongo. Hwnkhe ani kaki no ang beraina twi phaijak. Ani mansi kaisa tongmani mwtai rwmani mwtai rwkha. Sunday ni kok abo khe. Hwnkhe Sunday o borok ayang hostel o thangjak bwsani hostel o bihik bwsani thanglaio bike bai. Thangwi yakhe phailaikha kaham kwrwng no ang mwtai rwmani mwtai prohor chalaikha khulaikha kaham no mane Sunday bo kaham no thangjak. Hwnkhe miya bwsajwla ni tamje manwi kaisa twlangjak hinwi bupha thangkha tako bike twlangwi. Hwnkhe hostel o, nok twi hostel o. August ni 10 tarikh o rimani protek Sunday o khe thango tako chwraino nainani. Takarjala. Hwnkhe miya khe bwsarok simi manwi tonwi jangai ba hinwi bwsarok simi thangkha tako. Thangwi phaikha hwnkhe kaki tongma ba ang khe gurile thangjak miya salo ani kumui thwimani. Hwnkhe ang borokno sai kwlango ang twi bwsa nungo ta, je tabuk abuk naino. Twi bwsa ang thangkha nwng kaki bai mai rok chalai tongo khe ang sarigo phai bazar khlai kutung kutung thongwi chalai hinwi sai ang gurile thangkha. Tinta ono phaikha. Phaiya kwino kaham kwrwng khe tonglaikha. Sanja jora ang sata jora sokbai ani oro chamung thunglai nunglaikha. Chamung thunglai nunglaiwi bwsairok hostel ni phirok phuru kakini banta ta phaiya balokha je babu thwi phuru phaimani. Ani asol kaki. Bo hwnkhe Latia sorok mai Chondi Thakur time no Latia sorok bo kwlai. Hwnkhe phaiya balokha hwnkhe chamui tubunai. Bihirokno phone khlai swngkha. Hwnkhe desi tok da tu phainai. Hwnkhe bua kwrwi poultry se chai mangri, boro desi chai manani hwnwi ne salaiwi poultry tubui ne bihikno rwphaikha, bihik songkha. Hwnkhe bo khe a mui nasingliya. Hwnkhe jora chajakya bwla phungdi boro ang thangya, ang thangphuru khe tongphu. Ang thangbai pai thangkha na tang gurile thangbai man pore. Hwnkhe hwnkhe bo khe ayang phaikhe no duboni mui tongma bai no mai chai boni bo TV naitutwi mobile naitutwi rokoi tongkha na ta. Hwnkhe yang mui muna akuna chwng 9ta, 9:30 rogo mai chao ta. Mai chawi oro no ek loge borok bothom mai chalaikha. Mai chawi yakwi ne kwai rok chalaikha. Ani nogo no kwai rok chalaiya. Ayang no ta tangur. Tamo, tamo hwnwi ang burum baram bachakha. Tamo wngwi tongkha khe nai phaidi hinwi hwno. Kwkwi ano sosa paio. Hwnkhe tamo hinwi khaprum thangkha ta. Khaprum.